Sacrabolt, amîs! Sintîso ancje vualtris rivâ un rumôr dal tinel? Ce pôre! Jo... Mi fasêso compagnie, fruts? Mi compagnaiso par lâ di là? Oh, Marie Sante! Oh, une surîs! Oh! Oh! Ce? Ce disêso, fruts? Di cjalâ miôr? Ah, sì. Oh! Al è un cricet! Oh, ce ninin che al è! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà. Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria, mi clami Nicole e o soi di Pasian di Prât. E je la prime volte che o viôt un cricet e no cognòs tant di cheste biele besteute. Mi contaressistu alc di lui, par plasê? Graciis, maman. Mandi Nicole. Jo e il cricet o sin propit pronts par contâti alc su cheste biele besteute. Il cricet al è un piçul roseadôr. Al è une vore socievul e inteligjent. Pensait che al rive a fâ plui di 24 piçui intune volte. Il cricet al mangje semencis di girasol, di mei, soe e uardi, opûr verduris in bondance. Cualchi volte al mangje cualchi nole, cualchi mandule, cualchi pignûl e cualchi pome. Il cricet al mangje ancje di gnot. Il cricet al è daltonic e al rive a viodi dome a pôcs centimetris di lontanance. Il cricet al adore simpri fâ moviments, o zuiâ, o fâ corsis. Te sô scjaipule i plâs une vore vê une citute cu la mangjative, une citute par bevi aghe e un cjantonut fof par podê durmî in pâs. Vigji, no sta inrabiâti. O prontarai ancje par te un cjantonut fof come chel dal cricet. Cjale, ti plasial? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman Caiut, sportel furlan, pont eu, o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cjatait ta cheste imagjin il cunin in 5 seconts. Pronts? Vie! Il cunin al è ca. Lu veviso cjatât? Brâfs! E il crocodil dulà isal? Cjatailu in 5 seconts. Pronts? Vie! Velu ca che al è. Cjatait cumò in 5 seconts il leon. Ah! Pronts? Vie! Velu ca che al è il leon. Lu veviso cjatât? Bravonons! Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi amîs! Max e Leo a saran chi a moments par contânus alc dai lôr animalons gnûfs. Ju àn adotâts di pôc e cussì o impararìn ancje alc di gnûf par inglês. Mandi, Daria. Ciao, Daria. Mandi, amîs. Vuestre mari mi à contât che o vês dôs besteutis gnovis in cjase. Ise vere? Yeah, it's true, we have new pets. Oh. Lis besteutis di cjase par inglês si disin pets. Alore, viodìn se o induvinìn cualis bestiis che o vês. It's a fish. It's a dog. E viodìn se o rivais a induvinâ cuale besteute che o ai jo. It's a cat. Leo, cui viodial dal to cjan? I take care of my dog. I give him food. I doi di mangjâ. I brush his fur. Lu peteni. And I take him for a walk. Lu puarti a fâ une cjaminade. Perfet. E Max, cui viodial dal to pes? I take care of my fish. I feed him. I doi di mangjâ. I clean his bowl. O neti la sô boce. Brâfs, amîs! O savês propit ben ce che si à di fâ. E i vuestris animalons a son super fortunâts a vê paronuts cussì responsabii come vualtris. Nô o sin fortunâts a vêju. Sì, we are the lucky ones. Sino pronts? Yes, we're ready! Let's take care of pets! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il rusignûl. E jere une volte une famee di boscadôrs che e veve 12 fîs. A jerin a stâ intune cjasute di len là che al finìs il bosc, fûr di Çurçuvint. Une dì, il pari al lè a fâ lens e al cjatà un rôl une vore grues. Al scomençà a dâi jù cu la manarie, ma dopo un moment al sintì une vôs di dentri dal tronc: «Cui olsial taiâmi la cjase?» Il rôl si viergè e al saltà fûr un mâc che al tonà: «Tu tu âs une biele cjasute e ancje 12 fîs. Il plui piçul, Lurinç, tu âs di dâmal a mi. Al starà cun me par 10 agns e po al tornarà a cjase.» Il puar boscadôr al jere disperât e la dì dopo al puartà il frut li dal mâc. Chest, dopo vêlu menât in cusine, i impirà une gusiele sul cjâf e di frut che al jere al mudà intun rusignûl. Po lu metè intune stanzie cun altris centenârs di uceluts e li al passà li zornadis tra un svol e chel altri. I agns a passavin e il rusignûl al veve imparât tancj trucs di magjie. Une dì, intant che il mâc al jere vie, al scjampà e al svolà fin dongje di cjase sô. Si poià suntun ramaç e al tacà a cjantâ. Sô mari lu sintì e e restà incjantade a scoltâlu. L'ucelut alore al cjapà il svol, al jentrà inte stanzie e si poià su la man de femine. La mari e viodè la gusiele tal cjâf e je gjavà fûr. In chel, il rusignûl al tornà a jessi un frutin e la mari no rivave a crodi al miracul. Lurinç alore i contà cemût che al jere deventât un rusignûl. E po dopo al zontà: «No pues restâ cumò, o soi vignût dome a saludâus.» E al svolà vie viers la cjase dal mâc. Cualchi timp dopo, il rusignûl al tornà a cjase sô e i disè a so pari: «Pari, ca di un moment mi trasformarai intun cjaval. Il mâc al vignarà a cirîmi e al domandarà di comprâmi. I rispuindarês che o vês di spietâ il marcjât par savê il presit just. E visaitsi ben, o varês di vendimi me, ma no la cjavece.» Il rusignûl alore al deventà cjaval e nol passà masse timp che al rivà il mâc, domandant se a vessin un cjaval di vendi. Il pari al fasè cemût che i veve dit il fi e al marcjât il mâc al fo il so prin client, pront a dâi ducj i bêçs che al voleve. Ma cuntun truc al rivà a puartâ vie ancje la cjavece. Si invià cul cjaval par tornâ a cjase, ma a mieze strade lu peà cu la cjavece intor di un arbul e lu lassà li di bessôl a murî di fam e di sêt. La providence e fasè in maniere che al passàs par li un cjaçadôr, che al ve dûl di lui e che lu molà. Il cjaval al galopà fin a cjase dai siei gjenitôrs, ma nol fasè nancje in timp a cjapâ flât che il mâc al jere biel za su la puarte a cirîlu. Alore si tornà a trasformâ intun rusignûl e al svolà vie pal barcon. In chel pe strade e passave la caroce dai duchis di Cjamparòs e l'ucelut al lè a poiâsi sul braç de principesse Celeste, cjantant melodiis tant dolcis che mai. Chê fantate, a sintîlu, e restà incjantade e lu menà cun se tal palaç. Il mâc, però, si presentà ancje a cjase lôr, reclamant il rusignûl, ma nissun al voleve dâial. Intant l'ucelut al jere lât a parâsi inte cjamare cu la principesse e i contà dute la storie. «Lasse che o disbrati jo l'afâr cumò», e disè Celeste. Dit chest, e lè incuintri dal mâc e i fasè cheste propueste: «Jo ti darai il rusignûl dome se tu rivarâs a dîmi il numar just di monedis che a son dentri de mê musine, dopo che lis varai fatis colâ jù par tiere. Ma se tu sbaliarâs, lui al sarà libar par simpri.» Il mâc al acetà il pat. La principesse e viergè la musine e e fasè colâ par tiere dutis lis monedis che a jerin dentri. «A son 99. 35 di aur, 40 di arint e 24 di ram. Fûr che al vegni Rusignûl. Eh no, mi displâs, e ribatè jê. Lis monedis a son 100. Une e je colade su la mê scarpe. Il mâc in alore al scugnì mandâ jù la pirule e tornâ a cjase cence il so rusignûl, che intant al jere tornât uman e al jere deventât un zovin grant e biel. La principesse e Lurinç, nancje a dîlu, si inamorarin a colp. E cualchi setemane dopo si maridarin e a viverin par simpri beâts e contents. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Travistîsi. In curt e je la fieste dai cricets. No cognòs cricets. Mi pareve di vê viodût un ca tal bosc. No, e jere Surîs che e zuiave di travistîsi. Cun chel costum o parevi une vore bon. I cricets. Parcè no sono cricets tal bosc? Parcè che par solit a vivin dongje dai cjamps, dai deserts e des stepis. E po... E po? Ai cricets ur plâs stâ sierâts in cjase e stâ cuiets. E ca tal bosc stâ cuiets al è impussibil. Ce pelandrons! Oh, no pues crodi. Ma sêso pardabon deventâts amîs? Oh, ce emozion! Ce biel viodius un dongje l'altri! Oh. Ca Maman al pues sucedi simpri di dut, no mo fruts? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi Maman, no sta lâ lontan.